Прием-прием, яшлер тупталышы тамашачысы. Бүгінгі тупталыш ясау урыны изге Болгар жире. Дүрісірек айтсек, Болгар туған тіл халық расменысы. Бүгінгі тупталышлар бойынша бізні, өзбізнің мақсус экскурсоводыбызды бәйтек Рузаль Ахмадиев ертешек. Рахмет. Хәм біз барсында көрсетешек, біз хәм сіз барсында көрешексіз. Болгар туған тіл формына бағышланған мақсус шығарылышыбызны башлайбыз. Индустаннар турында да біраз ғына сөйлеп кетербіз. Бізнің 500 қатнашушы 43 район, Татарстан райондар, һәм инде 13 түбек, Россия Федерациясының түрлі Оренбург, Самара, Мариэль, һәм Түмен бар, һәм татарлар яшәгән, татарлар әйбәт яшәгән башка Россия түбекләре, һәм инде быел безнең Казахстаннан да кунагыбыз бер җигит бар. Ярузәлне хәзер буларга да игътибар итик. Менә безнең спикерлар исемлеген сез күрәсез, шулай ук монда инде шулай безнең бик Татарстанда мәртәбәле кешеләр урнашкан әйбер. Без инде бераз аларга шулай рәхәт булсын дидек, чөнки алар монда киләләр дә үзләрен күрәләр. О, безне менә шулай монда күрсәтәләр икән дип. Без аларны күрсәтәбез, һәм инде алар үзләренең очрашулары тәмамлангач, балаларга төрле-төрле теләкләр язып калдыралар. Кемдер уңышлар теле, кемдер укырга теле. Менә кемнәрдер инде килде безнең кунакларыбызга, кемдер әле киләчәк. Һәм инде файда язылмаган, анда алар киләчәк. Һәм монда килеп ләгүгә балалар һәр берсен индидер өмет белән килә, һәр берсен индидер максат белән килә. Ләкин инде әлбәттә төп максат ул татар телен үстерү, үзеңдә татар милләтенә мәхәббәт, үз милләтеңне әйбәтрәк белү. Иң беренче максат шул булса, икенче максатлар инде һәрбер баланың үзенчә. Ә без ул максатларның тормышка ашырылуына булышабыз. Ярты сәгатькә, 10 минутка гына үтеп китешле булса да кереп чыксаң да, шул хәтле бер айлык, ярты еллык энергия алып чыгасың. Бу чыннан да шулай, бу элекеге җир булгангамы, бу шундый тарихи җир булгангамы, бу шулай. Моның белән һичкем дә бәхәсләшә алмый минемчә. Менә зур-зур шатерлар үзәле, буларда нәрсәләр оештырыла, кемнәр монда утыра. Шатерларны без сезгә барысын да күрсәтербез. Алар безнең очрашулар өчен, алар безнең уку-укыту эшләре өчен, һәм инде менә бу гади генә шатерлар булып күренсә дә, кечкенә генә шатерлар булып күренсә дә, аларның эчендә зур-зур эшләр эшләнә һәм балалар бик зур файда алалар. Ертәгә спектаклем ут күршеләр. Мин аны алдан беләм. Мин алдан әзерләнеп йөрим. Әзерләнеп йөрим дип, менә мин кулыма тотып, менә мин әзерләнәм әле дип йөрмим әлбәттә. Йөрис, уйлыйсың, ул синең үзеңнең фикерең, синең халәтең, синең тотышың, синең бөтен җаның, тәнең, гәүдәң шул роль турында уйлый, шул кеше турында. На самом деле, у юмора в принципе нет языка, то есть юмор он его можно и на татарском писать, и на русском, просто, скажем так, в КВН, в татарском и русском темы разные. То есть татарский юмор, он строится в основе своей на каких-то там ауыл темах, да, там на деревенских темах, на каких-то вот наших татарстанских темах. Ну и плюс, конечно же, общемировые. Татарстан же не отстает от новостей общемировых. Им брошюрата Маханасым киля, минем буген 100 000 подписчиков. Һәм инде менә бу безнең җилфердәп торган әләмнәребез, ул да булса аланнарның исемләре, безнең һәр алан ниндидер мирасны күрсәтә. Мәсәлән, ул мирасларның һәр берсе татар милләтен саклый торган мираслар. Мәсәлән, аларга күз салсак, ул рухи мирас. Татар халкының рухы көчле булырга тиеш. Хөнәри мирас, әлбәттә, безнең татарларның элекедән килгән хөнәрләре бар. Аларны бүген заманлаштырырга кирәк. Фән мирасы, әлбәттә, фән мирасы бөтен өлкәләренә әйдәп баручы, заманлаштыручы. Әгәр дә фән артта калса, димәк, халык та артта кала димәк. Һәм инде иҗади мирас, әлбәттә, кеше матур яшәсен өчен, аның күңеле бай булсын өчен
ижади мирасны тагы да байытырга керек. Демек, біріншісі, бірінші мақсат ол да болса, әлігі мирасларына сақлау болса, айзеле. Екіншісі, ол мирасларына тагы да байыту. Дүрт мирас кішілі болған ұшырақта, ол ұшырақта бала өзі шәхіс боларақ кішілі болашақ. Әмін де әлбәтті кішілі шәхіслер, олар милетіне тагы да кішіліләндірелер. Сәләтіне үткен балаларына, оларына жырақтан тонып бұла. Олар бошқаша, оларының көздері яна, олар тіліне білелер, олар білімге ұмтылалар, тіл мәселесінде ғана түгіл, башқа мәселелерде де білімні көбейтір үшін, зұрайтыр үшін, олар бік көп күш қоялар. Татарстанның мәгариф һәм фән министры белән очрашу барышында балалар иң беренче чиратта тел мәсьәләсенә кагылышлы сораулар бирде һәм әлеге проблеманы шешу юлларын тәкъдим итте. Сәлкешләр әлеге вакытта дәресләрдә һәм инде безнең дә шушы сәләт болгар туган тел форумының директоры Назлы Галиуәлиева белән аралашыр өчен вакыт табылды. Директорлар белән инде рәсми рәвештә аралашырга кирәк, шуңа күрә дә без утырдык. Назлы Гал, ни хәлләр? Гомумән шушы инде бик тыгыз булды сезнең эшегез бу арада, шулай бит инде. Әйдә, яңадан шушы сәләт болгар туган тел форумының максатлары, бурычлары һәм шушы бурычларга сез гомумән ирешә алдыгызмы? Шул турыда сөйләп китәле безгә. Булгар туган тел аланы инде 5-нче тапкыр үткәрелә һәм аның төп максаты татар халкының мирасларын, иҗатын, фәнни, рухи мирасларын яш буынга тапшыруда тора. Бирдә без татар халкының мәдәниятен, сәнгатен, телен, тарихын яш буынга тапшырабыз. Аларда әлеге тілне өйрәнергә теләк уятабыз. Синдә әйтеп киттең, 5-нче ел инде бу форум уздырыла дип, менә программаны төзегән вакытта бу ел нәрсәгә игътибар итегез күбрәк. Бәлки инде яшьләрнең ниндидер тәкъдимләре булгандыр сезгә карата. Әйе. Һәр елны безнең очрашулар кызыклы кеше шәхесләрне чакырабыз. Һәм һәр бер елны алар безнең үзгәрә. Бу елны да без тагын да кызыклырак, яшьләргә якынрак шәхесләрне дә чакырырга уйладык. Программада да безнең үзгәрешләр булды. Шулай ук безнең яңа кичке чаралары, яңа спорт чаралары да өстәлде. Минемше балаларга бик ошый. Инде безнең узган елларны да килгән булды. Биредә татар теле дәресләре бик ныклап укытыла иде, фонетика булсын, лексикология. Бу ел менә аңа игътибар иттегезме? Әйе, әлбәттә, безнең катнашучылар көннең беренче яртысында алар татар теле дәресләренә һәм остаханәләргә йөриләр. Татар теле дәресләренә алар үзләренең татар телен белү дәрәҗәсенә карап бүленгәннәр. Безнең югары дәрәҗәдәге укучылар, урта дәрәҗәдәге һәм башлангыч дәрәҗәдәге укучылар өчен дәресләр оештырылган. Шулай ук алар остаханәләргә йөриләр, курайда уйнарга өйрәнәләр, татар халык биюләрен, җырларын һәм милли бизәкләрен үз куллары белән ясарга өйрәнәләр. Минемчә, бу бик яхшы эш. Татар теле дәресләре әлбәттә алар гади мәктәптә кебек узмый. Минемчә, палатка шәһәрчегендә ул мәктәптә кебек узарга мөмкин дә түгел. Безне алар кызыклы уеннар аша, төрле сүзләр өйрәнәләр, мәсәлән, башлангыч уровеньга, башлангыч дәресләргә йөри торган укучылар. Зуррак югары дәрәҗәдәге укучылар алар да инде дәресләрне кызыклы итеп, үзләре әңгәмәләр корып, төрле лексикология, фонетика бүлекләрендә тагын да тирәнтен өйрәнеп үткәрәләр. Һава шартлары сезгә комачаламадымы? Чөнки башта инде безнең менә сәл киткән вакытта һава торышы салкынчарак иде, хәзер эсселәнде. Менә бу мәсьәләгә инде балалар юк, без килеп йөрмибез инде бу ел дип анда сезләр булмадымы? Әлбәттә булды. Кайбер ата-аналар анда салкын булачак, балабызны җибәрергә куркабыз, бераз борчылабыз дигән кешеләр дә булды. Әмма Айзиле яхшы кешеләргә һәр вакытта кояш елмая. Без дә шулай бирегә килдек һәм безгә кояш елмая башлады. Һәм бүген менә беренче көтеп алынган яңгыр. Яңгыр да ул яхшы билге. Димәк, без тиздән биләргә китәчәкбез. Биләргә китер алдыннан ул безгә яхшы хәерле юллар теләп кала. Әй, изге булгар җиренә Тукай әйтмешли, җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява, дөрес бит. Әй, менә шулай. Һәм инде синең киләчәктә теләкләрең, менә шушы безнең бит инде бу форум әле башландыгына 5-нче тапкыр гына оештырыла, аның киләчәге нинди булыр синең күз аллавың? Әлбәттә, әлеге форумны үткәрергә кирәк. Чөнки монда үзенең атмосферасы,
өзінің тарихы, өзінің тұрмышы. Мұнда біз бүтінімізде бір ғойле болып біттік. Білгенімізше көп күні болалар, еш буын біздің татар тілінде сөйлешілге ойола. Бірде біздің әл бүтін шаралар да татар тілінде оза. Хәм олар әліге барьерні, олар мұнда отлап шығалар. Хәм демек, олар келешекте де ғоди тұрмышта да татар тілінде сөйлешілге ойолмай шақлар. Біздің түп вазифалар біздің бірсі шоу. Қызғанышқа қашы, мен сәлетке 10-ші классына ғына бітіргеш ләктім. Сон енді бізге мұнда сәлетке 6-ші классына бітіргеш, 5-ші классына бітіргеш балалар ләгәлі. 10-ші классына бітіргеш, мен олимпиадыларына жиндім, дәхәмі сәлетке шақырдыла. Мен өші шот болған едім. Енді әйдаман боларақ сен нешік келдің, қам нәрсе жәлі бітті сені? Мен балаларына бек нәк яратам. Мені өзімді үш племянерім бар, мен олармен қар вақыт бірге ерейм, олармен аралашам, қам... Демек, бұл бірне қадар стимул болды сен, айын, айдаман? Стимул болған еді. Мен айдаман боларақ бір тапқырына болдым. Анасын үлкен айдаман, қазірді үлкен айдаман. Үлкен айдаман болу ол бік ауыр үш, бік жауаплы. Чүнкі сен балалар ортында қарайсын, сен айдаманар ортында қарайсын. Сен бүтін форумны өзін әзірлейсін, команда білен бірге. Бұл бік жіне түгіл, бік жауаплы әхім. Соғынып байтып кетуші балалар бұла ма? Оларға нешік ердем етесіз? Шынды балалар бұла. Шынды балалар бірінші күнді, екінші күнді кетелер. Лекен олар сәлеттің дәрі вақыт ұйлылар, әхім бір ел өткеш, ионадан келелер. Әхім өзі мен полноценны смен өткәрелер. Шынды балалар бұла. Әлі жай башландығына, олай бірсі сені біз талан қойсы, қойсы форумларда, қойсы оланларда, деп әйтеймен көріп болашақ. Әмін қазіргі вақытта біздің бұлға туған тіл, анасын менің сәлеті Рауқшан болашақ, анда мен айдаман болып барам. Анасын біздің бұл елінің яны алан ұшыла, ол ұқбұры аланы. Аңсы қойда болашақ? Аңсы біздің фәнсер базасында болашақ. Қойда яна бізге президент ясады, тізеді, онда болашы қам, ісі қазан ол ұқша янында. Әтемір бұлам мен әшіндей болалар, мәселен, бір елінің сенде енді келді деп кетелерді, келесі елға келгештен, олар башқа айдаман әлелер, юғы, мезге Тимур абы керек, бар Тимур абы керек деп, олар сенен яңа көшелер. Ондай уақытта не шлесіз, нешік бұл ситуацияны шешесіз? Бек қызықлы сау, рахмет. Йоқ, шындай балалар болалар, е. Но сен оларға ұнлатансың, мен бар бұл сіздің білен бірге болашағымын, мен мұнда бір қоя кетмейм. Бізінің абитқа қадар оқу-оқыту программасы бар. Абиттансың, шындай развлекательный, шындай спортивный мероприятия өте. Балалар білен біз футбол, волейбол ойнай біз. Мен далар білен бірге ойнайым, оларға көрсетем нешік дұрыс топны тиберге, нешік пас берге. Боланы лагерға жіберген уақыттан, әлбетте, қар бір әтияне бұршыла, құрқыныш болмас мекен деп, еші ұшатлары бұлыр мекен деп, мәне енді шыршы бұлғар туған тіл оланына келіп түшуге, менің көзім түшті шыршы оға шықырылмаларға. Мұнда біздің болалары бізге шидіріс мұнда біз әлі? Шынында бұлар болалар мұнда хәл жиялар, болалар мұнда ектейлар, әмінде ол шортлар бізде бұлайырақ, қазір. Мен мұнда, айдайыз, мен мұнда. Қойсы тұру келейін де, шынды нәрсе екенін білмейміз, бір көз білінгені қорап алайық. Мен мұнда шынды ұятақлар бар, шулды ұятақларда, яғни балалар жерде ұятмайларын, салқын тимесін үшін. Балалардан уақыты болмаса да, олар шығайда китап ұқырға уақытта балалар екен деген нәтиже есапланы китапларда. Китапта күрдік, китапта күрдік, яңында әфлесуін, витаминар да керек. Мені шында жерлерді олар ешілер, олар шында құналар, ләкен енді мұнда олар құналар деп күн әйтік, екі кейімдерін ұлыштыралар. Шынки оларның уақыты йоқ, шын олар екі бию үйренелер, екі олар дәрісті, екі естіханелерді. Ейсе олар футбол тибәлер дұрыс мә? Ейсе волейбол ойналар. Ейсе теннис ойналар. Есі фризби ойналар біздің спортшы. Сонап кетсең, әйе бік ұзақ уақыт керек болар, ешіңан көрейді әгізәлі. Бізді біз бір көз білен көрек. Емлі жәй, жәй жетті, қазандамын сөкінлер өтті. Жырла деп әйтесіз сізген енді жүр керек. Жырла, жырла деп әйтесіз сізген енді жүр керек.
ізденішін жүр-жүрларға сандуғаш тілі кере. Ой, жаны, ой, жаны, сізген инди жүр кере. Болғар қазан юларының бағаналары шыршы. Болғар қазан юларының бағаналары шыршы. Бағаналары шыршы. Без булгар туган тилде һәр көн йөрибез вакыл остаханасына. Безгә монда бик ошый. Минем әнием дә, әбием дә җырчы, мин дә җырчы булырга хыялланам. Безнең татар халкы бик бай татар халык җырларына һәм без остаханәдә дә татар халык җырларын өйрәнәбез. Менә ишеткәнсездер инде ай җаным, вай җаным җырын өйрәндек. Монда әйтеп бетергесез атмосфера, мындағы сәл кішілер, мындағы балаларының дуслығы, алар білен аралашу, мина ндидір рухи байлық бірі. Мындағы татар тілі дәрісләрі, мастер-класслар шундай қызықлы өте. Бүгінгі күнде татар тілінде сөйләшірге ндидір практика жетмедіп әйтәсім келе. Хәм бірде біз әлігі практиканы алабыз, өзі бізге яңа білім, яңа дуслар тауып, көңіл ашабыз. Менім есімім Айтар, мен келдім Сібірден, Түмен өлкесінен, Тубыл шәһәрінен, 5-ші татар мәктебінен. Біздің Сібірде қояп, біз бүгін яшейбіз. Шында тұрған еді Сібір ханлығы. Аның өлке шәһәрі болған еді Искір. Менім мұнда болған еді Қазан ханлығы. Аның өлкә шәһәре булган иде Булгар. Миндә бар тәкъдим, сәләт безнең Искердә куйырга. Миндә Төмән өлкәсендә бик күп татарлар яши. Мин үзем Сибир татар, монда килгән идем, сөйләшмәгән идем татарча. Хәзер уже нормализуется уже. Татар теле. Әти әниләремне сагынсам да, монда дуслар белән булганда бик сизелми ул. Мин Сәләт дөньясында 2013 елдан мин лектем бардым Сәләт биектау аланына. Һәм дә инде Сәләт минем йөрәгемдә. Без Самардан килдек тә, бездә Самардага милли әйберләр җитми. Чөнки монда килгәч, монда милли йырлар, милли ярышлар уза. Шу бізні бікті бірләштіре. Самарадан 70 кіші келді. Мұнда бік рәхәт. Сабантуйлар, КВН ойыны ойныбыз. Бік көп спикерлар келі. Көп ұстаханалар үшілі. Шынан қола мен қызғанышқа қаршы ойны білмейм. Ләкен мәне Бұлғар туған тіл форумында мақсус құрай дәрістері барашылай бет қызлар егеділер. Әйдегіз әлі мәне бірді үйренген бірер матур кейіні ойнап күрсәдігіз әлі біздің тамашыншыларымызға да. Әйдегіз әйпіпе әуілі? Әйдегіз. Бейсі да келіп кетті, қызлар екетілер, нешік сізге қолмен әлігі форум үшенлігі, нешік сізге Бұлғар туған тіл? Бізге бек үші. Бек ата үші, бек ата. Мен бірінші тапқар, мұнда. Ненде дәрістерге ерейсіз, шылтырды да сілеп кетігіз әлі бізге? Татар тілі дәрі мен жерейм, әхәм құрайға. Өзігіз шет бәктен келдігіз ме, қойлардан келдігіз? Мен Қазаннан келдім. Мен Чирмушан районынан, Исек өй ауылынан. Сен ақ ойнап білесің демек құрайда? Әйе. Әйе, ойнап көрсетеді бізге бір матур кейіні. Туған тіл форумына ижады яшілер жилған. Әбіз есе тапшырыбызның әкінашыны ижады яшілерден дәуіп етеріпіз. Келесі тұқталышыбыз Илхам Лайф сәхтесі. Мұсулан отырасын? Кейфім ек. Мұсулана, алға!
Бүгінгі біздің қонақ қар яқтан да сәлетлі болған егіт Ислам Калимуллин. Қыздар инстаграм шілтерінде оның жырлағанын тыңлар үшін ғына кіре десек, бір де ялғыш болмас. Ислам, сен шының қатлы топыны шәп етіп тәгәрәтәсің. Сен футбол білен шылай жидді шығыланасыңы? Әйе, жидді қарайым. Әлік бен бігді профессионал шығыланайым футбол білен. Әхәзір бақытым жетіп өтмей, зірек футболдан башқа яқа кеттім. Менім үшін қазір зор ағай бір, ол мәселен, ижат, жырлау, сәхнеде ойнау, ол менім үшін қай мұхим. Футбол, ол, іште айтым екен, хобби боларақ қылып қарайым. Ислам мені айтып кетелі, әнеш қаң орға енді хобби деген сөзіне? Ну, хобби, мәселен, атнасына екі тапқыр жиылып ойнау, мәселен. Ну, мені біз атнасына екі тапқыр жиылабыз, да егітлер білен футбол тобын тәгіретеміз. Мені қой бір егітлерінің қиялары үшін, қашмағын үшін, дейдір сәбәпілер арқасында шалын күрелер жиылып, топ тәгіретелер шалдан рәхат табалар. Демек, егітлерінің кішкене шағында қиялары болған, хам олар шыңға ұшмаған, шоған күрелер қазір шыңға ұшырға тіліп, шылай хобби еттіріп, футбол ойнайлар. Нақты шылай. Исламын айтып кетәлі, не үшін мені футбол? Неге баскетбол, яки теннис түгіл? Алар да спорт түрлері бет. Спорт бетінді ол мені әйімі. Мәселен, баскетбол бар, волейбол бар. Әмінә менің көңілім футболға тартам. Яңа футбол үші. Білмейм, әр бір кішінің дейдір яққа тартылы ол бетінді. Аның үші әйтім екен. Мәселен, аңа ашыл футбол білен шығылын. Аңа ашыл волейбол білен шығылын. Менің футбол үші шоғырам футбол білен шығылын. Кішкене шағымнан 8 яшымнан берілі жырлайым. Қазан театр училищесінде мені яңарақына дипломымын алдым. Аллаға шүкір. Өзімнің ұстазларым Марсель Абы Махмутов, Инсаф Абыға бек зор рахметтерім жеткізгім келеді. Мен көбірек ретро жырлар жырларға жатамын. Эстрада жырларында жырлайым, әмеді ләкен ретро жырларға һәм татар халық жырларына көбірек жырдым, көбірек жаратамын. Бақыт ұза, сен өсәсің, әмсіні кішкіне шақта болған, кішкіне қияларың зұррақ бейгірек болғанларыға әйлені. Бүгінгі топшыру қонағының да шулай қиялары өзгере. Біз шын күнінден Ислам зұр сәкнелерге мені балқы яшағына ұшанып қалабыз. Ислам мені бұйыл біздің елі біздің даңын яқаушы футболшыларымызға не дітілеклер тілер едің? Егітлер, келішмегіз, біз сізге ұшанабыз. Алда! Сен сәләтлі, ұңышқа ұмтыласың, 7-11 сыныфта оқисың, заманша милли гимназияда оқырға қияланасың. Олайса ашық! Сәләтлі балалар үшін гуманитар гимназия интернатының сайлап алу турларында қатнаш. Білешмелер үшін телефон 523-2604. О, ой, Зиле! Эр, Рузель, хәм бүгінгі шығарылышыбыз озағына яқынлашты. Келесі тұқталышыларға қадар хәм өз туған тіліңні, ана тіліңні ұнатма. Кәңір башланды. Сау болыңыз! Тұқтама дия, инші бәр қызларда елмая қызықтырып, бие тонға қадар барсында ұнатып, бұл жүрні ешіткенде ортымнан қабаза. Эх, инші әплері, татар ешлері.